Бисмиллах. Хаттар ду ахчанца къовсам хилара хӀусамдений, хӀусамнений юккъахь. ХӀусамдена тӀехь ду шен хӀусамнана лераяр а, шен доьзал лербар а, тӀаккха цӀено хуьлийла иза, тӀаккха арендовать эр ду-кх вай, идар хуьлийла иза, даара, малара, тӀедухара, цуьнца Ӏара а хӀусамдена тӀехь ду иза. ТӀаккха и къовсам баьлчехьа, нагахь санна ахча ца тоьуш волу хӀусамда и дӀаелла арендехьа, цу меттиг дуй хьуна шена лаахьа, хӀусамнанас дакъа лоцу-кх, сагӀа доккху цо шен уллера сагана, шен берийн дена или шен цӀийнан дена сагӀа доккху, и гӀолехь дерг ду иза. ТӀаккха нагахь санна и къовсам баьлла ший и дуй хьуна шарӀе даьлчехьа, хӀусамдена тӀехь дуй хаа деза хӀусамдена и рицкъ латтадар. ХӀусамнанца дакъа лацарах доккха хӀума деш ду, дика хӀума деш ду. Амма хӀусамден бакъо ю Ӏуналла дара цу ахчан тӀехьа, цуьнга ца оьшуш долчуьнга и ца духкуьйтуш.